bugra Jisu Kristo nang bai jotono na lamsogo kedek mani yagulo hai pada jeng kaitani kokno sering lain ketabuk jeng nugui tongo sengsar painanok temen male je Jisu Kristo samani bebak nangai tongmani jeng nugo ketabuk jeng Iran te Israel rokni Choba no nuhok hangke ba naika hangke borok jengno teibo mane jengno srai ke sirwani nai tongo mall paina nogo hone gepaidi tini jeng ang sana musuk mani ke Paithakni Choba Bible suijak tongo Paithakni Choba Armageddon nai Armageddon painai ke o Paithakni Choba Jisu Kristo paibani yagulo Paithakni Choba nai ke bono tuino jeng tini kisa ang tini nirokno sawana oro nirok nuk kana oro jeng ang amo ke bodo ke nuk suyui kisa klai ke bujok ke nirok teibo srai ke bujuan oro first coming Jisu Kristo puila bo osungsaro ongkari pekya oke oro ke second coming bo salsa bo hai kipili paipinai bo samani tongo boni sagri rokno Mathai chapter 24 oro Mathai 24 o naika ke nirok tuknai tuma engnai bo phayani sikang aro agero bo ang khaimani tongo video aro roko nirok nai mana tuma engnai oke tabok u mall tabok first coming is me second coming ke kesar ni mall no tabok seng tongmani mall nengka bongka tuma age of Gentile ngakeba age of church ngakeba grace period behonai mana jepana grace ni mall ba motha ni mall ngakeba Gentile rok ni mall ni hono getabo oro ni chimi tabo o chini jeng Gentile mall pai thangnai Jisu Kristo nokbaroke phaimabai ge Jisu Kristo nokbaroke bo phayani sikang tuma ngai Matthew chapter 24 o seng kaha ke srai ke nugo bangla phainai chachara ngai te temasa hamung sinia biara sok phainai bulai sulai ngai bodre pot omahai sengsar tong kese kiri sengsa bodre pot sok phainai nge jeng tabo nugui ni tongo jeng mokol bai engrek je ingmani engrek jeng nugui tongo nge boni yagulong ke temang nai Jisu Kristo nokbaroke phainai yakung bo boni nokbaroke je bo phainai Jisu Kristo boni bo yakung oro hawo kapi phaiya omumi to narak badi nge boni yagulong ke temang nai bo Jisu Kristo phaiye aro jengno oro bo bai baksa jengno tisai langthang painai oro jengno boi baksa tisai langnai oro rondi omai ke jengno nokbaro ke phai langthangnai nge tabo oro nke bo langmani yagulo tamangnai 7-year tribulation ba 7 বছর কষ্ট দেখত tribulation 7 বছর কষ্ট দেখত bisisni kosto tekto nai ge u bisisni kosto tekto tamang nai bono khagjak 3.5 বছর bisitha khaksa te kaisa bisitha khaksa yangbo bisitha khaksa ge tabo u bisitha khaksa wo pilas kang bisitha khaksa tamang nai oro
শয়তান বা এন্টিখ্রাইস্ট প্লাस kangtamangnai Israel rokni mondir tangjaknai temple reveal temple tangjaknai boni yagulo u temple no u mondiro antichrist achoknai okay jotono bono khulubainai piaba paithak o bisi tha khaksani paithak digi bo Israel rokno tomonai mui tama no borok bo muthagi ronai hinkana Israel rok borok sinai obo kubui Kristo yable borok antichrist no Kristo hne wasok tongmani piaba mui tama ni muthak mani yagulo muthak mani jorang ke borok sinai omo kubui Kristo ya okay borok bono mane yogoni naisnai hinge afro tamangnai u antichrist jotono 666 mark rowani nainai 666 mark hinkene borok tamangnai aro tau borok 666 no jotono nanai tamane male nai yang paibumaya phalibumaya piaba Israel jati rok 1,44,000 borok o number no soitani number no naya ingkana borok totra ba tawi butharjaknai aipano borok boroni pola jogna ha soknai te ingke ke bofana oro jogna ha sokye okay ge omono tribulation tabo o tribulation bisis ni bahike paine homale omo tomanai nuclear war by ke painai ge u nuclear war bahai ke chengnai jeng bible srai kena kahang kena jeng nugo ge boni yagulo tabo nuclear ba pai ke oro jisu Kristo tabo oron chimen rosdi oron chimen jisu Kristo o sengsano ketal ke senapinai bono no millennium kingdom oro millennium kingdom millennium kingdom nai getabo sini seng ang je sawani musuk mani ke obosi Paithakni Choba tabo jeng nugui tongo Russia rok tamanai Iran rok jeng tabo age khanaya tabo kabang mani rok bumung rok khana bai khana ke Paithakni Choba of course Bible jeng kahak Bible por ke kaini nuknai Paithakni Choba kaisa angke oroni u Paithakni Choba ni kokno sawo tei kaisa angke oroni Choba no kokno sawo oroni Choba ni kok bomono sa nirok nuknai Revelation nukjak mani Revelation chapter 16 no poreke nirok nuknai obo onka oroni kok ni samani nge oroni kok ni je samani ke Revelation chapter 20 wo oroni kok saw millennium kingdom okay confuse ngani kok kore nirok kahake poreke nuknai hani bagi nyo orang suira kan nirok porebe naimano ge tabuk Paithakni Choba borok nai bosi Paithakni Choba borok nai Paithakni Choba chengnai Iran ni chimi tabu niro Iran khanai tongbai nakha kutongbai kana haibano tabu Paithakni Choba ngiyakho tamane male puila sekan Jisu Kristo phaigra nai okay joto poito khlainai rok Jisu Kristo ibaksa tisawi langjak nai poito khainai rok okay Jisu Kristo bisisni kosto tekto paimani yagolongke u poito khlainai rok je Jisu Kristo bai tisai tlangjamani borok bo haini hai oro joto baike lamogui phainai oro poito khlainai rok bai joto lamogui phainai bisisni kosto tekto paimani yagulo
ke जों इरान wono cengranai जों बरनो o paithakni माने जों tisajak mani yagolo o cost tekto paithakni jorao o choba chengnai ge o choba o soba tongnai tabok ngia khota bulta bujbaidi kwbangma borok haini pan sai tongmane Iran juddho ngi tongkha actually Jisu Christo phaimani yagulo si o chobang nai tabo je chobang tongmani bo paithani chobai kemana hole tabok toma chama o sengsar urumuru mani jorao no Bible sawu Thessaloniano sawu toma chama kesang माने kesang sengsar ngi thangnai srasani bagi haibana bo molbrum ni bagi ya o kesang khlaimani na borok tabok rondi jani ja o Israel rokni o temple tangrowani bagi to kesang yang ke Israel rok Muslim rok je pro kok banglai tong ke bahike borok temple tangmanai kesang engke se srasani bagi kesang nai temple tangnai engke o tangmani yagulo borok haine hai choba nai ke u choba Iran ni chimi chengnai tamane hole जों Revelation chapter 9 verse 14 aro nugu pari जों pori laiona Revelation chapter 9 verse 14 phunukjak mani chapter 9 verse 14 ang poriwana kok borok bai 9 verse 14 Revelation chapter 9 verse 14 okay ang por 9 aro haini sawo khorok bani ulni a totor tuijak a suwari hai hwnoi sajak kha Euphrates tuima kotoro khajagui tongnai a suwari khorok burui rokno phiyogui rwui di ketabo Euphrates ni aro ni simi changnai ni sawo but Euphrates gana ono tabo Iran ni demon Iran by Iraq ni kasaro no Euphrates hani bagino जों ono siwo Iran ni chimi no changnai ke tabo paimani ke u juddo Irano chengai ba Iran ni chimi chengai boro painai Armageddon Bible sawo Armageddon no painai Armageddon nirok obono naike nugnai boro Revelation 16 verse 16 no naike nirok nugnai Armageddon no o choba aro kabang ma jotto no mane paithakni yang bo tau Iran ni digi Russia dainai China dainai Turkey dainai podre pod ang ulo sanai kabang mana Bible verse tongo get omahikina borok nai hingge Israel indi ke teman seba dainai USA dainai omahikina sengsar bebang no coba ngai ulo temanai Iran rok ni kabang ma tabok poromanu senajak tongo okay aborok omong nai ke Daniel थांनानै Daniel बाहायके ओ जुद्ध चेंग्रानाय माने जुद्धनि बाहायके प्रसेस ओ Daniel सुजाक दङ Daniel chapter 11 verse 40 Daniel chapter 11 verse 40 ang pornai oro haini sawu Siriani habugrani jora paithagoke Egyptni habugra kasu phayana Siriani habugra bebag bini phanbai choba nanglayana bini korai malkhung rok te kwbangma rungtor rok nokbar kotor haike bono kebengui phainai te kwbangma hao habuinai te erano aro जों नुखा Syria माने English ko sawo King of Shout borok Israel rokno betray khlainai Israel rokni omo khlainai borok Israel rokno omo khlainai geboni pore Russia tabok Europe ni khaksa Turkey abor romui okay
uloke jotto sungsani jotto temanai jotto desne involve ungnai haipono piles kang Libya Libya Turkey Russia borokno piles kang kethawi Iran bai kethawi Israel rokno mane akromon khlainai ge USA ke USA bu sokhainai Israel rokni bukhak ungnai Ezekiel 38 pada Ezekiel 38 Ezekiel 38 verse 2 by 3 oro haini sawu verse Ezekiel 38 verse 2 by 3 borokni busa nung gokno kebengdi magokni hawo bo unka mesek te tubalni bugra bini bagui kok diari sadi bono hai hnei sadi subrayung hai hnei sawo ang nono kebengjak o gok nung mesek bai tubalni habugra getabok gok sabano ho gok nge Russia no ho Russia ni je অংশ aro hathai no gok ni mekok ke to Russia ni agini bumang mekok nge temanai mesek nge Moscow tobal ni nge Tobolski mana mo Russia ni bisingon nge borok ngai bai cengranai haini sawo nge te temangnai Russia ni loge chapter 5 sorry 38 chapter 38 verse 5 by 6 no poripino verse 5 by 6 Persia Sudan te Libya ni borok by pal tongo borok joto phuirok te khorok thummarok tongbayo gomar te bet togarma hani salsibai buskango tongnai joto chobani borok rok norok by pal tongo te abo haike kubun dofani borok rok bo tongo nuka artok joto kubun dofani borok rok mane joto no sungsani borok rok involve ungnai ge jungoro nugo soba Libya Ethiopia Persia Europe ni khaksa bo sokoibene togarma get togarma gomar by togarma ke Turkey no samani ge borok bo sokhoinai ge Europe ni khaksa sokhoinai borong diki ge Revelation chapter 9 verse 16 ang pore khana Revelation chapter 9 verse 16 aro ni kok aro abo haikena sawo ge Revelation chapter 16 verse 12 no bang porebon phunukjak mane chapter 16 verse 12 jeng 16 verse 12 oro haini sawo aboni ulo khorok bani ulni aswari bini tukno Euphrates tuima kotoro luklai rekha salkabaini phainai bugra rokno lama rona bagui tuima ran rekha getabo salkabaini phainai rokno tuima ran rokha getabo o Euphrates tuima tongo piaba aro kaito ran roi ronai ngeyang tei parnai kabangma borok parnai hiniso ge u kabangma borok sabarok abo China rokno samani China rok ayangtei okai pene engke Ezekiel 39 verse 6 o haini hai thanglai pene Ezekiel 39 verse 6 Ezekiel 39 verse 6 oro haini sawo ang magok go hor rohornai tei tejlang rukungo tong kechang tongnai rokni thani o hojlai rohornai hake angse subrayong hunoi borok sawi mannai engke kaitor mane borok rokno bustunai hor ungsinai mane hor kiri sengsa hor ungsinai ge of course ang pilan saka America ro borok ke Israel rong digi basanai ge paithago tamangnai u hor by hor mane na nuclear ni kok samani u hor yang ni phainai borok ni phainai hakena o sengsar khapronai aro sung nirok Revelation chapter 9 14 is 16 jora porikhanke aboni kokno aro samani logo ke Zechariah chapter 14 verse 12 Paithakni Choba aro choba nanglai prok tumangnai borok bacha tutino busak golai thangnai bukhugo no buslai golai thangnai mok tamanai mokol mukchuli golai thangnai mokolon ni samani chung logo ke teman bahai ke mo hai ingman taman male radiation
belai kena omong bai baca tu no borok bah golei thang tabok আগে দ্বিতীয় বিশ্বযুদ্ধ জাপানো যে বুম খালাইমানি এটম বোম tabuk borok borok kahake borok asaya tamani male o omoni tomoni gas ne husinai kokro gas kene busilai sinai tamani radiation mani bagai nge tak nuclear hankale por tamani atom bomb ni se besegun kotor phan gnang bo pekau kangke asuk moni bagai radiation bagai borok ro haine golei khaproi thangmani loge loge amahai oke je borok aro tabo coba nangmani borok omahikene sengsar khaproi pene phiaba bible sawo kaitor Israel rokno aroni a sobani phiok nai bahike bo olive hathaibo bo yakung ro phainai angte pran obonu saka boro ongkhai phainai oke bo phaipro tamang nai bo Israel rokni bagai yakung sorry yakung ya hathai o olive hathai no khakni khainai nge u khakni khaimani aro jagana borok hwijagoi o thuyani ba boomni yakni borok nuclear boomni yakni borok aro katenai oke মানে 3 ভাগের 1 ভাগ জিউস রক borok yoknai aro hawi kaitor snamani borokni bagai snamani ga aro borok yoknai nge borokni loge Jews ni loge Gentile rok khorni khorok tha aro bai kepa kisa masa dujaknai haibana kabang ya Israel rok se borok 3 ভাগের 1 ভাগ borok yoknai nge Revelation chapter 12 vari samane verse 6 funuk jakmani chapter 12 verse 6 aro haini sawo a boroima haising panthorok kharei thangkha aro kaitor bini bagai tongthai snamkha bo aro nokha sal 1260 jora naiwi tonjaknai nge oro borok aro khwijagoi aro kaitor borokno protection roi dong boro 1260 din actually chung nirok porini khe nuknai Zechariah chapter 14 verse 4 by 5 o ke sing amai ke samani nugu aro bese 1335 din piaba oro tekesa sing Zechariah nukpuyo 1290 din haipano oro ke 1260 din again Mathayo samani ke sing nugu Mathayo ke sawo kaitor jodi omahai ke sal bara roi roya মানে যে borok original asuk din borok no মানে borokni bagai jora khajak phiba u jora no komogro yangke ke bofan thangi meya nisau Mathayo ge omahai kena kaitor aro 45 din borok komogro roka tamane male komogro yangke u je hwijak nai borok sesi thangmai hani bagai kaitor borok no komogro roi roka ge boni yagulo u 45 din 45 days bo ke kaitor recreation মানে bo millennium kingdom মানে তোমার বেবাক সংসার environment যতন সলাইয়ে bo katal ke sananai ke u sanaya sani 45 days borok aro hwijagoi tongnai ge hwijak mane yagulo ke borok u kaitor মানে o sungsano to sokmai kibisinai boni pore katal ke adam tamana iden thaibling haike haine hai o sungsano snapike ge Bible sawo nirok porini mana Ezekiel 39 verse 11 and 12 aro samane borok 7 mas purification 7 mas borok Israel rok o kuthui rok no phowui akoroi kata mane kuthui rok no phowui no tongnai borok tei samangkrei abo kuthui rok no phowui no mane poriskar khaimani obaike borok khainai ge
kaitor o sengsano hai ketal ke snapinai ke o sengsar iden thaibleng hainai ke tujlang robo slaijak nai nisau tabok grondi tabok continent tongo jeng tabok tumo continent rok soi continent tong yeba piaba aprong ke kaisana ingpaisinai tei khakjak kari nai ge Daniel padiseng u certain days no kisa nailewana Daniel chapter 12 aboni rok bujiwani tuk nai haibana ang Daniel chapter 12 Ezekiel Daniel chapter 12 verse 11 by 12 Daniel chapter 12 verse 11 and 12 orahini saw salbrum sogui yapar mungrok mutangjak mani salni simi te aro selengma singsa mani rok tonjak puruni simi nokha sal 1290 din ingo tamuke soike nokha sal 1335 jora naisingui tongui mannai borok bo hamsajak মানে যে নাইসিংই তংমানাই বরক সে বসে হামসাজাক বসে 1335 ফিয়াবা আবনো 12 রই তাবো 1290 হ্যাঁ ফিয়া जों টেক টেপ্রনি নাইমানি রেভেলেশন হকে 1260 দিন হ্যাঁ অমাইকে কমগ্রই বরক রক্ষা চুক যে বুম মানে কাইতর বাই sakagai o boom rokni protection khlaiui ha bisingo hijak nai rok si borok asuk din soyani nangnai boni porese borok kubu chi yok soknai ingake borok yok muya nai hainai samani ko ke temanai they revelation Matthew chapter 24 Matthew o kong sa 24 verse 24 Matthew 24 verse 24 जों yang by kologui naikang kaise जों kokno busi sogu te oro tamaisa oro haini sau masia phatra rok by diari phatra rok bachawana borok soidom by wanama singsa samung rok phunukwana unke ba kaitoni chongjak borok rokno suda lama kororowana ge tabo podre pod borok lama kororoi mano podre pod ke sawi piaba tongredi omom je ang naimani abuya ko borok bible asuk porja yaba amu saimiyang aro kok omai ke sajak tongo ine 24 on nangnai borok bara rowi ro yangke khorok sapana yogi me yang nai nisa hani bagi kaitor sal bara rowi rokha ang abo naitung mani ni kulok kaham ke pore nalajidi 24 on suijak tongo okay anyway kaitor borok no protection roma bai borok omaike kaitor borok no khiyui Israel rok no Israel rok 3 bager 1 bag মানে borok ni জনসংখ্যা 3 bager 1 bag a jorani borok mothangjaka মানে yokha o nuclear bomb ni yakni borok yokha kaitor omo klaima bai ge boni poreo kaitor borok no millennium kingdom boni pore ke millennium kingdom tabo oro Paithakni Choba maya borok millennium kingdom মানে na oro bible aja besajak tongo musa besa baise musa besa borok besa apsa kelai thibainai apsa kelai thunglainai ge chibuk bai apsa kelai thunglainai ge singho bai tonai sial bai pung besa rok thunglainai মানে nature change ni thangka ro pura nature change thangka iden thaiblung khai te oro শয়তাননি yak kriya ge শয়তান তোমানে bagi শয়তান yak romalia ro mane শয়তান খাওই yak খাওই koklaijak hakoro koklaijak ge paithago oro paityo o
पाइथायो बो हायनो हाय सयतानि या खेंगि रोजाबफिनाय खाजाक तमानि खेंगि रोजाबफिनायखे बो आरो हायनो हाय बिनो फेमलगना नायफिनाय फियाबा बो पाइथागनि बुस्थुमै अलोके जुगनाहा मरके तै बरकनि इतिहास आरो पाइके गेताबो सिनि सिनि वान सकजागनाय बा कबुई वान सकजागनायखे अबसि जिसु ख्रिस्ट अरो फाइकांखे जों जे पयत खलायनाय राव बेबार तिसाइतलांजागनाय जिउस इंथों जेन्टाइल इंथों इंखे जे आरो तिसाइ जायगाया जेन्टाइल रक गुबुन दफानि बरक रक अरो ते मोथांजागै मैया अरो ते मोथांजागै मैया गुबुन दफानि बरक रक इजराइल रक सिमिसे मोथांजागनाय 1,44,000 गे 1,44,000 निरक दफानि बुमुंबो सुइजाक दंगो Revelation chapter 7 ते Revelation chapter 13 no ke 1,44,000 ge tabo जों अरति सजाक मैया के ते केबो मोथांजागै मैया ge tabo पाइथाकनि चोबा के अरो उन्नाय ge पाइथाकनि चोबा नि जों लामा तabo नुगिन दंगो तमन मले ईरान रक टियार इंगि दंगो ge tabo खायनि बागै इजराइल नो अटैक खाय दंगो पियाबा बरो खायनि हाय तमनाय बरो पीस इंफिनाय गोबां माने तरफ थेके पीस इंफिनाय अबन गोरोङै थांनाय हैया पीस इंफिनाय अफ कोर्स स्राबसा बरक अमंग लायै कम्प्रोमाइसिंग लायै इंगिफानो कैसा बरक बिसिंता इंगिफानो माना हायफानो अबनो परमाणु जुद्ध इंगिया अमो बाइबल सम जमनले हुइलेसकान जिसु ख्रिस्ट फाइगरनाय बने परे बरकनि टेम्पल सना जागराय ताबो जुरा टेम्पल सना जागियाखौ सना जागनाय गे बाहाय के बरक टेम्पल सना माने हमले जेप्रो तमंले बरकनि टेम्पल आगेनि जेप्रो आगेनि बरकनि अमतंगो सिनागोग तंगो ताबो आरो मुस्लिमनि मस्क सिसना जा इजराइलनि टेम्पल करे मस्क सितंगो मस्क गे ओमस नामने बागै टेम्पल नामने बागै बरक मुस्लिम बाय कम्प्रोमाइज नामने फिलिस्टाइन रक बाय आगेसे सिनामने इंगे अबन सानाम चुंगो जों जिसु ख्रिस्ट फाइननि यार बफ्रो फाइनो जों सिया तमने मले ओ चोबानि जों लामा नखौइ दङ ताबो ओ चोबा ngani गे जिसु ख्रिस्ट फाइमाने परे बिसिसनिनि परे सि ओ चोबा ngani गे किसाले रोमा बायखाना